nama iya Betanda ngemesai ke iya. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba online. Haleluya. Selamat pagi semua. Shalom. Selamat datai ke rumah Tuhan. Selamat datai mega ngagai bala menyadi ti meda live ba Facebook enggau ba YouTube. Kami ngelalu ke semua penatai bala kitai. Haleluya. Tepik jari kitai ngagai Tuhan kitai. Amen. Temu baru kitai ba hari Minggu. Endur kitai muji ngemesai ke nama Tuhan kitai. Endur kitai ninga ke leka jaku Tuhan. Awakka pengarap kitai disungkak ke pagi tu. Amen. Lalu sebedau kitai ngepun ba puji enggau sembah kitai, aku mai kitai semua bediri magang. Kitai ka terus dalam hadirat Tuhan. Kitai ka terus nyerahka pengawa kitai, servis kitai pagi tu ngagai jari Tuhan. Awakka hadirat Tuhan terus ngemenuhka ati kitai. Aram kitai besampi. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nama Nuan ti pemadu iya kudus. Terima kasih Tuhan ke pagi tu seput ti baru, hari ti baru ti diberi Nuan ngagai kami Tuhan. Kami nyerahka diri kami ba jari Nuan pagi tu Tuhan. Ampun kami Tuhan. Oh dalam semua pengawa kami ti enda nyenang lantang ka ati Nuan, kami ngeluruska diri ba mua Nuan Apai. Awakka pemenang Nuan terus enggau kami, pengasih Nuan terus enggau kami setiap hari Tuhan. Tuhan terima kasih. Pagi tu Tuhan kami nyerahka Tuhan servis kami ngagai jari Nuan. Ari puji sembah Tuhan ngagai leka jaku Nuan Apai, kami nyerah nya ngagai jari Nuan. Kami pechaya Tuhan Roh Kudus ti nyadika penyaup hadirat Nuan terus bekereja ngemenuhka endur tu Tuhan. Ngagai semua pelayanan ti Tuhan melayani Nuan pagi tu Tuhan, kami nyerahka Sunday School kami ba jari Nuan, berekatka bala pengajar ti ngajar anak-anak kami Tuhan ti enggau Sunday School. Awakka sida mega enjoy di dalam hadirat Nuan. Enjoy dalam sida Tuhan di enggau Sunday School. Pia mega kami ti ba ditu Tuhan. Lebuh maya kami muji ngemesai ke nama Nuan Apai, kami ngasai ke Tuhan mak ti berada nya udah nadai agi Apai. Oh dalam kami uh, ngeninggi ke nama Nuan Tuhan, semua nya Tuhan, oh Nuan ti meri kami pemenang Tuhan. Lebuh maya Tuhan kami ninga leka jaku Nuan Tuhan, awak kena ngena uh, pastor kami Tuhan ti nyampai ke firman Nuan lagi Tuhan. Awak ke Nuan atak lidah yang Roh Kudus Nuan Tuhan. Oh haleluya terima kasih Apai. Ngagai bala menyadi kami ti bukai Tuhan ti ngena ngau kami sempat ngau kami pagi tu Tuhan. Dah sida meda live ba online Tuhan kami besampi awak ke nuan mega merekat ke sida ti meda ba uh, online nya mega Tuhan. Haleluya puji ke nama nuan Tuhan. Pagi tu Tuhan, setiap mak-mak ti berat Tuhan dekat Tuhan nuan ngambi semua ya Tuhan. Setiap pengirau Tuhan nuan meri pemenang ba kami Tuhan. Lalu pagi tu Tuhan, kami gaga ati ngeninggi, ngemesai, ngemulia laban nuan nang raja atas segala raja. Tuhan ti pemadu bekuasa. Terpinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami tidak bersampi. Amen. Kami kami Bu Mas mau ngajar kita, maya kita tamak ngagai rumah Tuhan, rumah sembiang Tuhan. Kita tamak ngau ati ti penuh terima kasih. Jadi pagi tu kita ke bepun ngaunya, kita datang ngagai Tuhan. Kita beri terima kasih ngagai Tuhan. pengaga Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjuk puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan Ninggika Jesus Raja Belama-ya Abang Tuhan Nuan manah Belama-ya Nuan manah Pengerindu Nuan meruan belama-ya Kami muji nama Nuan Abang Tuhan Nuan manah Belama-ya Nuan manah Datai ke belama-ya Kami ninggika nama Nuan Kau cara diri aram kita beri terima kasih ngagai Tuhan. Tuhan kami beri terima kasih ke pemanah Tuhan. Kami beri terima kasih ke pengerindu Tuhan ke kami. Jesus Tuhan Tuhan ni amat-amat manah ke kami. Abang Tuhan Tuhan manah. Abang Tuhan Nuan manah. Lama ya Nuan manah. Pengerindu Nuan meruan lama ya. Kami muji nama Nuan. Abang Tuhan Nuan manah. Lama ya Nuan manah. Datai ke belama ya kami ninggi nama Nuan. Abang Tuhan Nuan manah. Lama ya Nuan manah. Rindu Nuan meruan lama ya kami puji nama Nuan. Abang Tuhan Nuan manah Lama ya Nuan manah Datai ke belama ya Kami ninggika Abang Tuhan Nuan manah Lama ya Nuan manah Rindu Nuan meruan lama ya Kami muji nama Nuan Abang Tuhan Nuan manah Lama ya Nuan manah Datai ke belama ya Kami ninggika Datai ke belama ya Kami ninggika Datai ke belama ya Kami ninggika Nama Tuhan Jesus kami tinggikan nama Tuhan Jesus kami tinggikan nama Tuhan Jesus nama ti patut ditinggikan Jesus nama atas segala nama Maya nama Jesus dipadah Semua mulut deka ngaku Semua lutut deka bersungkang Indah bukit-bukit pun bersungkang ba Tuhan Jesus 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 kami kangau ke nama Nuan Kami manjung ke nama Nuan Jesus Oh hallelujah Jesus ku Yesus ku Penyelamatku Tiada yang seperti engkau Setiap hari Ku memuji Keajaiban kasih Sampai pelindung kami Penghibur Pelindung Menara kekuatan Biarlah semua Yang bernafas Tak berhenti menyembah. Nyanyi dan bersoraklah. Nyanyi dan bersoraklah bagi dia. Pujian hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora mendengar namamu. Bersuka atas perbuatanmu. Selamanya ku kasihi Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Amen. Tiada sepertimu. Nadai sebaka ngau nuan. Nadai sebaka ngau nuan Jesus. Harap kita meri hati kita ngagai Tuhan. Dapat nadai sebaka ngau ya. Dapat nyapa tu terima semua ya. Tajak minggu tu tu minggu ti tusah. Tang kita bisi ba rumah ya Bapa kita. Tuhan ti jadi pengering kita. Tuhan ti jadi penglindung kita. Tuhan meri kita pengerai. Jadi ke arah kita meri kita meri ke ya hati kita. Beri ke ya semua puji. Beri ke ya semua sembah. Kau cara terimpu harap kita angkat nyawa kita. Jesus, we thank you. Jesus. Kami meri terima kasih. Berkuasa, Kau segalanya. Terima kasih. Oh. Oh, penyaup ti badas Allah Ta'ala berkuasa apa itu lamanya Raja pemain berduduk pak pengurus berkuasa belamaya penyaup ti badas Allah Ta'ala berkuasa apa itu lamanya Raja pemain penduduk pak pengurus berkuasa belamaya penyaup ti badas penyaup ti badas Allah Ta'ala berkuasa apa itu. lagu haleluya. Haleluya ngagai Tuhan. Haleluya. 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 Immanuel. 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 Kami nyembah Kami nyembah nama di atas segala nama Nama di pemadu kudus Nama nama Nuan kudus Oh, oh. Holy Spirit, rest on us. Roh Kudus, datai. nyembah nuan. Kami nyembah nuan. Oh, ku sembah nuan laban nama nuan ti kudus. Kudus Tuhan Kami nyembah Nuan Kami nyembah Nuan Ku sembah Nuan Kami nyembah Nuan Ku sembah Nuan Kami nyembah Nuan Kami nyembah Nuan Ku sembah Tuhan Kami nyembah Tuhan Ku sembah Tuhan Laban nama Tuhan ti kudus Laban nama Nuan kudus Laban nama Nuan ti kudus Kudus Tuhan Laban nama Nuan kudus Laban nama Nuan ti kudus Nama Nuan kudus Laban nama Nuan ti Kudus, kudus Tuhan. Jesus, kami nyembah Nuan. Oh, kami nyembah Nuan. Laban Nuan yang patut disembah. Kami muji Nuan. Laban Nuan yang patut dipuji. Nuan Maharaja kami. Nuan Mah Allah Ta'ala kami. Nuan Mah Juru Selamat penghidup kami. Ya ti ari atas semua. Jesus. Kemesai ke nama Nuan. Mulia ke nama Nuan. Kami nyembah Nuan Tuhan. Nuan kudus. Nuan mulia. Haleluya. Dalam nama Jesus kami nak bersampi. Amen. Amen. Tapi jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. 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 Terima kasih ngagai Tuhan. Amen. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Padang ngurus biak Tuhan kita pemadu ia badas. Lalu pemadas ia meruan ngau kita. Amen. Belama-lamanya. Haleluya. Lalu awak ke kita ngasai ke pemadas Tuhan ngagai penghidup kita. Amen. Lalu pagi pagi tu kita bisa menjadi Pastor Leslie okay, ngau bini yang bisa ngau kita ditu. Amen. Lalu tempat jari ngagai seduaya. Haleluya. Amen. So siti pengawak ti manah nal dekat ditumbuh ke sidak Yadin. Lalu ianya ianya sidak dekat ngadu ke si tadika. Okey, tadika ba nama duanya? Tintang Bayat. Okey, ba Tintang Bayat. Lalu kita bisa namanya pengalaman ba tadika lalu kita mantuk sidak ya. Okey, bisa hari hari segi nyikap pengajal sidak ya din lalu kita kerjasama ngau sidak ya megak begolai ngau ngau Pastor Palan. Okey, hari ni. Lalu ngau tu nyangka ngau Pastor Leslie berkongsi ke kita pasal nama tu tekak di kerja bak Tentera Bayat den. Pastor. Okay, ngambika bala cikgu ni bala cikgu bisi ditu bala cikgu tadika taska. Ah, okay, ditu, okay, enggau bala ditu, okay. Bala enggau ba sekolah ditu. Okay, ni cikgu sekolah. Oh, ba ba Sunday school. Okay, ba Sunday school. Oh, belakang dia amat nya lah. Ber, okay, so uh, pastor meri peluang ngagai nuan berkongsi ke pagi tu. Au. Amen. Okay, uh, selamat pagi semua. Bisi yang meri slide dia? Bisi, okey. Okay, jadi uh, terima kasih Pastor. Lalu terima kasih semua kita oleh meri peluang tu endur aku berkongsi ke nama tekak dikerja kita nitih ke atau Tuhan dalam nama aku kita nya tadi. Kita percaya tu penekak Tuhan bak bangsa kita deh. Okay, jadi kita sementara kita nunggu slide. Okay, jadi pagi tu asai ko ukai secara kebetulan tang siti utai awak ke kita nyak meda utai ke patut dikerja kita dia kena kita ngangkat ke penghidup bangsa kita. Okay, tu utai ke dasai ke aku uh, sebagai orang ti mela Tuhan lebih agi daripada aku bak menua Mukah sebedau bak menua Mukah bak menua Betong tu utai ti kurang ba bansa kitai deh iya nya ari segi pelajar. Okey enti kitai meda ba slide lagi ku ka mai kitai merati ke nama utai ke dengkah ke aku dia iya nya mayuh ukai datai ari luar tang datai ari isi ati aku ari agi ari segi keperluan bansa kitai deh. Okey, awak kitai besabar nganti bala ke ngiga. Okey, um, menyadi dalam Tuhan, uh, aku ka berkongsi mimit pasal pengawa kitai da Mukah sai ko pastor udah berisi berapa kali da baik ko ke Mukah. Udah nya pastor Olivia nyadi ko Brown bisi ko meda tadi deh. Okey, nyadi uh, udah nemu pengawa di Mukah din. Nyadi awak ke kitai nemu nya tadi gerija kitai di Mukah din udah bisi semilan taun ditumbuh lalu ba tengah-tengah kira ke kumbai kitai tengah menua Mukah lalu menua Mukah tu ke tebal agi lah enti kitai meda ba menua Mukah nya tadi iya nya nyadi kitai bansa Melanau lalu ke jauh agi ngagai Selangau ngagai Belengian dia kitai tepeda ke Bansa Iban bisi deh bansa kitai empu. Aku ukai bejaku ke research menyadi au ya tang kitai awak ke kita nya tadi tuju ku nyebut nya ngambi ke kita nya besampi ke pengawa kitai ba Mukah deh. Okey nyadi enti kitai meda ba slide okey nyadi tu utai ka dikereja bala kitai sebuat ba Mukah iya nya deka numbuh ke siti tadika deh. Nyadi tadika nya diberi kami nama Tadika Karunia Tinting Bait. Okay, nama kebuah aku mai jaku karunia nya tadi iya nya tu sampi kitai menyadi awakka Tuhan mengaruniakan ko jaku bahasa Malaysia tauka bahasa bahasa Indon deh ngagai bansa kitai iya nya ilmu tauka pendidikan deh. Ok nyadi nya kebuah iya diberi karunia. Kedua nya tadi tedika tu tadi bepun ari kusung nemu. Kusung nya lebuh aaa nama ku kitai nya lebuh aku plan nya tadi enti kitai ngenang ke pasal pengeraja kitai kitai sigi nadai raja menyadi tang apai kitai ba serega raja. Iya segala-galanya. Enti iya ku Tuhan iya tidak akan mustahil utai nya akan terjadi deh. Ok nyadi tadika karunia ok nyadi dengkah kami ba menua Tinting Bait nyadi menua Tinting Bait tu ukai ba kawasan Mukah iya nya ba kawasan Selangau deh nyadi enti kitai ngagai Tinting Bait nya tadi kira ka sejam driving ari Mukah ka Tinting Bait nyadi area tu meh mayuh kitai Iban deh mayuh rumah panjai lalu mayuh nembiak ke beguna ka pendidikan ya. Udah nya tadi enti kitai meda iya menyadi dalam Tuhan baruh nya kitai meda bisi tauka juluk ati. Iya tu mega ukai juluk ati ti diperening oh ambi tu manah bisi juluk ati ukai baka nya. Tang tu juluk ati ti datai ari ati aku deh, ati bala kami, ati semua kitai. Iya nya ngena jaku bahasa ku dia deh laban dikunsi ku kemari maya meeting. Iya nya memudayakan. Ni bala cikgu betul jaku memudayakan nya? Ya. Pendidikan dalam kehidupan masyarakat setempat. Reti nya menyadi dalam Tuhan deka ngengkahka nama ku kitai ati ti deka belajar ba bansa kitai. Laban nama kebuah baka nya menyadi utai ke ditangkap aku deh semilan taun aku ba Mukah nadai bisi pengingin deka ngiga pelajar. Nama kebuah ku ngumbai baka nya deh laban ke satu Enti kadang-kadang sida iya sampai derjah enam aja alu badu sekula. Enda datai tingkatan lima lalu badu sekula. Nama budaya pengidup sida iya? Bekuli. Nah. Nyadi buda nama ku kitai nya pasal pembelajaran nadai dalam runding sida iya. Nya siti sebab iya ku ngena bisi nyin. Awak ke tu tadi mai budaya pengidup ti ingin deka meda anak nya bisi pelajar, bisi penemu, bisi pemandai menyadi. Kedua nya tadi menyadi dalam Tuhan nama kebuah memudayakan pendidikan ke dalam kehidupan masyarakat setempat. Siti nya tadi ku meda iya laban menua Mukah tu enti kitai nemu deh. Nyadi ku bos kelai lama enggau komedian iya ti ngepun iya bisi pagi tu. Menua Mukah bisi UiTM, bisi Politeknik, bisi Kolej Lila Taib akan dibuka asai ku daun taun 2023. Udah nya tadi bisi Saintek ditu deh diatu deh. Udah nya bisi IKM lalu bisi Unimas udah bisi tempat iya nya endur sida research. Iya nya ti ka diatur. Nyadi menyadi dalam Tuhan lebuh aku merati semilan taun aku melayani di kalangan muda mudi deh. Aku nanya sida iya bisi orang mukah? Sida iya nyebut nadai, mimit tauka nadai. Iya ke bendar orang ngisi menua sekula menu nyen kitai ari Kuching, ari Kapit, ari Sri Aman, ari Miri enggau ari menua ti jauh. Orang mukah empu nadai. Nyadi tu utai ti negu ati ku menyadi laban enti sida iya bisi budaya ti rinduka pelajar, mimit aja kos sida sekula ukai. Iya nya ba pala tangga sida iya. Hari minggu sida iya ulih pulai deh ngagai rumah panjai. Aaa nyadi hari nya tadi kos sara hidup ujung minggu udah bisi kurang dia deh. Nyadi nya kebuah menyadi utai tu negu ati aku. Ok, udah nya tadi nya ke negu lalu ngasuh nama ko kitai nya bisi ba runding ko ngangkat ke pelajar tauka ngengkah ke budaya pendidikan dalam pengidup masyarakat tauka bansa kitai din. Udah nya tadi aku meda deh nama kebuah orang tu enggai sekula. Siti ari fakta iya menyadi dalam Tuhan munyi ke kunsi ko kemari satu nya penakut deh. Kedua nya tadi malu. Nemu kebuah iya menyadi? Laban ari pun iya, ari pengidup sida agi mit ari pemeri satu ko kitai deh, ari pra sekolah, sida iya nadai bisi dasar pendidikan. Dasar masuk deh ditu deh. Indah nya kedua nya tadi sampai tingkatan dua, sampai tingkatan tiga lalu bedau nemu macha enggau nulis nama diri. Ha. Nyadi aku nanya nama kebuah utai tu nyadi. Ku nanya bala nembiak ke baduk sekula nama kebuah dek baduk sanu. Takut pastor. Ndai nama kebuah dek takut deh. Iya madah iya enda nemu macha deh. Iya enda nemu nulis. Aku lalu sedar laban ngasai diri empu sekula menya deh. Semua kitai sekula. Ok lebuh kitai ditanya cikgu kai. Pabila kitai enda nemu nyaut nuan takut. Oh enggai ku sekula. Laban ku nadai penemu. Tu ti mendorong sida iya nadai bisi budaya pendidikan. Ari nya aku nangkap bisi tu menyadi lalu mai bisi tu ngagai bala kitai ditu nunda pastor tadi ditu bisi cikgu bisi nya aku bertan ba kita. Aku nadai penemu nunda ko pastor kami doi berandau kemari aku nadai penemu tang kita bisi penemu minta sukung kita. Laban aaa slide. Laban enti kitai meda iya deh, cikgu ti udah ditagaka kami nya tadi bisi dua iku. Udah nya menyadi ku Pastor Lovia enggau bini Pastor Palan kurang lebih lima hari lah seduai ba Mukah din meri training ngena secara ti apa nama nya pandak deh. Jadi lebuh seduai udah abis seduai bisi meri feedback ngagai aku. Tentang guru dua iku tu seduai iya amat-amat baka ati aku. Laban sebedau aku madah ga seduai iya, aku bisi plan deka ngaga tadika ba kitai ditu tang aku nemu seduai nya bisi pendidikan ba awal kanak-kanak ba sekula SETMA. Aku enda nemu dini SETMA da Kuching ditu. Au iya ba SEMA ditu dah seduai udah habis dia udah nya aku lalu meri nama ku kitai bisi tu ngagai seduai iya lebuh pasal Olivia nanya seduai kediri seduai pun sama ati aku sama sama deka ngangkat ka pelajar ba bansa kitai ba menua Selangau dia deh. Ok nyadi slide ti lumur dua kitai meda iya. Tu perencangan kami nyadi uhh ba perencangan deh. Nyadi keterubah iya endang sigi ungkup bala nembiak udah nya tadi deka ngaga nya tadi tempat endur sekula minggu pada masa ti sama kitai ngajar sida iya jaku Tuhan. Tu utai ti lumur satu deh. Ya sebagai pastor aku meda tu lumur satu laban nya tanpa firman Tuhan kitai nya baka ti begama bejalai dalam petang. Udah nya ketiga nya tadi ngaga tuition centre lebuh nya nadai dikena nyadi kelas. Mungkin nya kena nya malam nunda ko kitai nya tadi ngangkat ke uhh nama ko pelajar ba bansa kitai sida ke dalam pemeri ko pechaya guru tu ulih nulung sida iya deh ngangkat ke pelajar sida ngambi ke sida iya bisi bekualiti agi ari segi pendidikan. Udah nya tadi nyendia ke library menyadi besampi ke kami awak ke tempat nya bisi library lalu ari nya tadi nya nya mendorong sida iya ngambi ke sida memudayakan nunda ko bisi tadi pelajar tu nyadi ke pengidup sida iya deh. Udah nya kelima nya tadi aku sebedau melayan ni suba udah bisi ngaga tu ba rumah panjai kami di Semawak neh. Ngaga ngajar bala ibu aku bisi berapa iku sida lima iku diajar beli ka aku buku exercise book nya. Ya pada masa belajar kami meda ngagai Alkitab deh dalam jaku Iban Bup Kudus kitai. Tu chara ngajar. Nyadi laban ba menua nya tadi indah nunda ko aku nya sadi sida nembiak pun mayuh buta urup deh. Nyadi nya ti ka di dilanggur ka kami. Ko mai kitai nya sama besampi ke lima pekara tu awak ke utai tu dikamat lalu ulih dikereja kami sebuat ngena apa apa nama nya tenaga ti udah ti dikemisi kami deh. Ok seterusnya kitai meda tu nyo nya nya secara ringkas. Enti kitai meda profil guru ya ke udah ditaga ke. Okey seterus ya. Ya besampi ke guru dua iku tu lah awak ke seduai ukai merening ngagai upah tang merening ngagai kangau Tuhan dalam pengidup seduai. Okey nyadi tu cadangan aja deh ari segi upah guru nya cadangan tu aku bisi berandau enggau pastor. Nyadi ku manggai ke tu ngagai iya laban iya lebih nama ku kitai nya tadi bala kita ditu lebih bepengalaman deh. Tu semina cadangan ari aku aja deh. Ok pejabat tu utai diguna bisi mija, kerusi enggau almari ke guna pejabat nyadi kos iya bisi 800 lebih deh. Wak kitai meda dini kitai bulih duit nunda ku kitai nya tadi meh kitai nadai duit tang apai kitai bisi duit ngena iman. Ok uhh slide seterus iya. Ok nya dapur ok nyadi nembiak kitai pechaya nya bisi dapur iya dikena ngintu sida iya utai utai ke baka nya deh nyadi nyin kos iya lebih seribu ok udah nya bilik derjah tu uhh ungkup dua iti bilik derjah enti kitai meda ba slide nya deh iya bisi berapa 4000 lebih deh bilik derjah nya tadi termasuk mija endur nembiak 20 set diberi ku dia deh laban nembiak mayuh sebenar iya. Indah ba tinting baik dia empu mayuh deh. Okey mayuh nembiak ke ngagai tadika lalu rumah bukai bedau ditung nya. Nyadi limpang mimit nya ku madah ngagai guru dua iku nya iya menyadi kitai Regina enggau nyadi kitai Ruth nama iya Ruth Jani. Nyadi tadika tu begantung ba seduai. Atas usaha seduai, atas perening seduai, atas runding seduai. Enti tedika kitai manah, maka asai aku kitai akan nangkir. Tuhan akan ngiring kitai. Tang enti dek seduai dek semina nyadi guru aja, nadai perening nadai runding, aku ngasaika enti tedika kitai nadai kualiti, aku ngasai pun mayuh tedika ngelingi kitai. Nyadi tu dorongan ku enggau seduai iya deh. Okay nya keperluan gerija okay keperluan tadika okay seterus iya. Okay nyadi murid ku bisi mencadang ke meli baju nyadi kos baju nya lebih sepuluh ringgit lah siti deh. Udah nya partition nyadi nya kena ngaga apa nama nya tadi uhh magi laban pastor pun udah kin nyadi ku Brown udah meda Bisi rumah biro nya deh. Nya ti ka dikena sementara endur ngatur tadika nya lalu partition nya tadi endur ngaga partition tauka meli apa nama nya tadi window pane deh laban rumah nya temu labus ke tu nadai bisi jenila semina grill atas aja peda ku deh nyadi beguna ka partition duit partition nya dikena ngadu ka semua utai ngambi ka bisi angin masuk deh meli kipas utai ke nya deh nya tuju nyin. Nyadi besampi ke nya menyadi iya sekali agi ku nyebut iya apai kitai nemu utai ke diguna kitai deh. Ok nyadi seterus iya. Nyadi tu plan iya enti kitai meda ne ya iya tu kos enti nitih ke dia nya lebih 100 ribu. Ya aku enda mekala meda duit 100 ribu semina meda angka iya tang ni pemayuh iya enda kala tang apai kitai di serega lebih ari nya ke dipeda iya. Okey ku mai kitai besampi ke kos tu menyadi lalu baka nya mega bisi plan iya. Ya bisi plan baka ni ko kitai ngiga iya. Ku mai kitai besampi engka kitai ngena bala ke megai menua nyin laban menua Tintir Bayat tu bisi dua iku YB besampi ke YB Christopher Gira enggau Datuk John Siki. Okey nyadi plan kami sebuat nya awak kitai besampi awak sesuai gerah mudah lalu nangka visi ti sama deh laban menua nya di baruh seduai iya seduai mega bansa kitai enda patut banga enda berunding ke ngangkat ke bansa kitai ari segi pendidikan deh. Okey nyadi lebuh maya peresmian kami udah ngepun ke ila kami berunding deka ngangau ke siku lebuh maya upacara pecah tanah kami deka ngangau ke siku. Nyadi ari nya menyadi saup kami dalam sampi awak ke pengawa nya mujur okey. Okey nyadi seterus iya. Okey tu plan iya enti kitai meda ari atas baka nya. Nya gamal plan iya deh. Okey agi slide uhh okey nyadi nya pening kitai ari mua. Nyadi orang ke melukis plan tu deh ukai aku deh. Menyadi kitai enti kita nemu uhh Pastor Christopher Pastor nemu uhh sida ba Sibu Jaya dia deh. Iya ti tukang plan tu deh. Okey slide tu kita bekunsi mimit tu ari belakang gambar tadika nya okey. Seterus iya okey nyadi nya singit ari tisi perabung iya baka unjuk kitai kelia deh. Okey ari kanan okey tu gaya plan tadika ti ka datur. Nyadi tempat tu menyadi dalam Tuhan nya dengkah ke ba tengah laman deh. Tengah laman rumah panjai Tinting Bait. Okey udah dipeda kami tempat nya kemari lalu bala dia setuju ke pengawa tu sida iya andal bendar lalu aku pechaya nya tadi utai ke dipeda aku ba sida iya sida amat meri sokongan ba ba tu menyadi laban setiap kali aku ke iya aku selalu meri dorongan anak kitai mesti bisi penemu. Nama utai ti nyadi sida bisi respon nyadi siku udah bisi ba politeknik ari rumah panjai apa nama nya Tinting Bayat neh. Ya ngambi jurusan electrical baka nya ya. Okey nyadi tu meh nama nya tadi berkat pengawa kitai berkat sampi kita ari tu aku pechaya kita besampi laban pastor kala kin lalu mai semua utai ke dipeda iya da mukah dian dalam sampi. Okey nyadi nya aja asai ku terima kasih pastor Tuhan Terima merekat kasih. ke semua kitai. Amen. Puji Enggau Tuhan. kitai chara gerija deka nyukung dalam sampi sebedau iya nuduk ke diri awak ke perambu visi ti diberi Tuhan ngagai iya ke meri meri peluang ngagai generasi ti baru nerima pendidikan ari awal ari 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 pun iya sekali amat ke ngamat ke istilah munyi ke leka jaku uhh orang iya enti kitai deka mentua laul mesti bepun ari tubu iya tubu iya chun-chun tu iya kitai deka mentuk perangai pengidup bala anak dedin. Aram kitai besampi. Tuhan Jesus ku nyerahka Pastor Leslie enggau team iya di di mukah dedin Tuhan ti ka ngaduka taska atauka tadika ba Tinting Bait. Aku nyerahka semua pengawa tu ngagai iring nuan ngagai jari nuan awakka nama-nama utai ke diguna baik nya dalam segi duit ringgit, dalam segi material, dalam segi. uh, support dalam uh, uh, utai ke diguna gaji tiap bulan. Aku nyerah ke semua utai nya ngagai jari nuan siko aja. Nuan Tuhan ti nyadika pun semua utai. Nya alai ku nyerah ke semua perambu tu ngagai iring nuan ngagai jari nuan siko aja dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Amen. Terima kasih pastor. Tuhan berkat. okay. Lalu uh, kita percaya utai ti badas bakanya okay uh, uh, nya deka okay uh, terus nyadi. Amen. Lalu uh, bakanya mega baka kita ditu kemari kita juluk siti ari juluk kita ngaga tadika iya nya kita deka meri ruang meri peluang ngagai nembiak mit uh, ngagai nembiak mit ti uh, didedah ke ngau uh, ngau ngau pelajaran ya laban ti sida ya nadai pelajar nak diajar tumu enti kita ti tuai tu udah ngasai ke mayuh utai ke ditempuh nama deban yang ke ngau sida ti nembiak dudi hari ila dah nah ya. So uh, awak ke sebelah anak kita tu amat-amat ngasai ke uh, diberi kita ketuai tu peluang kena sida ngangkat nyungkak ke penghidup derempu. Yang ke orang ketuai okay, uh, nak ulih kita nyalah ke sida ya laban laban uh, kadang-kadang utai ke pedak sida ya nak sebaka uh, ti, laban tingkah pelajar sida mega uh, layan lagi utai ke pedak okay, lalu dibanding ke ngau orang ti uh, uh, bisi lagi udah didedah oleh Tuhan dalam segi pelajar Enti orang ti udah berpelajarnya nda ibuh ke sida ya nama penyadi sida ya kan. So nya alai kita sebagai uh, nembiak Allah Taala cukup badas utai itu baik kita dalam sampi. Jadi uh, pagi tu preaching pagi tu haleluya utai kat baik ke pagi tu berjakuk ke pasal uh, personal revival. Uh, padah ngagai pihak pembangunan rohani secara pribadi. Ngo ingal lagi pembangunan rohani secara pribadi. Aku nanya kita nama arti jakuk pribadi nya jakuk lawatnya dah. Okey, sepiak tu nama arti pribadi. Okey, nge sepiak tu dah. Aku aku kan ingat siapa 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 nombor satu lagi ya ni ke ingat lagi nombor satu au. Okey, ni sepiak tu nama nama arti pribadi. Okey, sepiak tu dah. Oh ingat lagi sepiak tu dah. Okey, tu biar cari guys tidak ya. Wah. Amen, amen. Secara pribadi. Amen. Ki diri empu. Nama arti revival bak kita dah. Okey, nama arti revival. Boleh meri uh, uh, tanya not nota kita. Bah, nama arti revival. Revival berjakuk ke pasal hadirat Tuhan. Sebutlah ke jakuk. Revival berjakuk ke pasal hadirat Tuhan. Nah, dua itik, dua itik lah ke jakuk orang dia kena aku dia. Revival tadi. Revival nomor tiga revival tadi. Okay, hadirat Tuhan. Berjakuk pasal tu hadirat Tuhan. Nama dia jakuk hadirat dah. Tuhan ngau kita. Kita ngasai kaya. Amin. Tuhan kita ngasai kehadirat Tuhan ngau kita. Bisa reninga aku? Amen. Tu kita ngasai kehadirat Tuhan ngau kita. Lebuh maya kita bersampi, lebuh maya kita bersemayang. Wow, kita tak ngasai ke ya nama tu uh, bulu-bulu bulu tangan kita tak angkat-angkat saya. Ya, nama sepiak tu dah. Uh, bulu-bulu pengguk kita tu asal angkat-angkat. Ya, kita ngasai ke hadirat Tuhan ngau kita. Amen. Wow, aku aku nanya kita berapa bisik kala orang ngasai ku teman satu? Sepiak tu bisik kala? Sepiak tu kala? Amen. Kita kala ngasai ku tanya begitu berjakuk pasal nama hadirat Tuhan ngau kita. Amen. Amen. Tu jakuk pasal uh, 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 hadirat Tuhan ngemenuh ke penghidup kita. Kita erti jakuknya kita bisa pertemuan pribadi ngau Allah Taala. Ingat aku selalu nyebut utai munyi tu nama erti Kristian. Satu, dua, tiga, sepiak tu. Sepiak tu. Nu kurang agi sebiak tu dah. Kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Amen. So, kaul, kitai bisi kaul enggau Tuhan. Lebuh kitai bisi kaul enggau Tuhan, kitai bisi pengasai secara peribadi. Ya, peribadi enggau Tuhan kitai nemu. Lalu lebuh kitai bisi pemun ti bansa nya, nya kebuah lebuh kitai datai ngagai gerija, kitai enda nyebut mutai munyi tu, Nama kebuah nuan datai ngagai gerija? Nitihka sida sanu. Nama kebuah nuan datai ngagai gerija? Eh, Pastor Olivia ngangauka aku tadi ya. Ha? Pastor Indy ngangau. No. Nama kebuah kitai datai ngagai gerija? Laban kitai rindu ke Allah Taala. Tu mah pun iya. Laban kitai sebut leka jaku nama? Laban kitai rindu ke Allah Taala. Amen. Bekeni kitai rindu ke orang? Ti kitai rindu ke orang, bekeni chara kitai rindu ke orang? Enggau pengabis iya enda iya? Amat enda? Aku nanya aun, baka ni ke dik diting enggau bini dik suba aun? Wit wit nya aja ka? Ya. Okey. Nge nge aun nyangka enda temu ni hari ni hari ujan hari panas ka ka apai bedau bejaku bedau bedau asai ke nyamai enda iya. Amat aun? Au. Okey, now leka jaku Tuhan madah baka ni ke kitai rindu ke Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis pengering, enggau pengabis runding. Nama kebuah leka jaku Tuhan ngena leka jaku enggau pengabis? Nama reti jaku enggau pengabis? Reti nya nadai utai ti digalau ke kitai. Kitai meri pengabis iya, pengabis iya ngagai Tuhan. Nya iya. Nya kebuah lebuh maya maya orang diting kelia okay, lebuh sida describe pasal alam percintaan nya beketu ko awan kelia enti aku mandi ku aku enda basah ku iya apai ne ya enti iya makai ku iya nama tadi iya enda kenyang apai nama kebuah istilah nya non nama kebuah istilah baka nya non Ah ya, kenapa istilah macam tu non? Wah. Madah ke berapa penalam nyari pengerindu ne ya. Tu lebuh kita di dikuyang ke kita ngagai Tuhan, nya ngagai mensia, ngagai mensia. Tang lebuh lebuh kita nguyang ke nya ngagai Tuhan dah. Bejaku ke pasal Tuhan. Ya, lebuh kita madah Tuhan aku rindu ke nuan enggau pengabis ati aku. Aku rindu ke nuan. Ha ha. Lebuh kitai bisi pengerindu ti bansa nya, kati kitai deka ngaga D-A-L-I-H? Nama nya dah? Dalih. Kati kitai deka ngaga dalih? Aku nanya kita, nama reti jaku dalih? Oh, jaku laut, okey. Alasan. Okey. Kitai ngai lebuh kitai rindu ke orang nya enggau pengabis ati, lebuh maya diting kelia, ka ngaga alasan nadai hari aku tu wai. Ngagai dik, bisi baka nya ke non? Nadai, nya adalah istilah tadi, lebuh iya mandi, iya mengkang ingat ke siku nyin. Lebuh iya makai, mengkang ingat ke siku nyin. Apatah lagi lebuh iya tinduk. Ya, ya lebuh iya siang hari nya ke bemimpi siang hari. Amat enda? Wah. Tu bejaku ke pasal perasaan kitai ngagai mensia. Tang aku ngena istilah nya, nama kebuah aku ngena istilah nya? Laban aku deka nekan ke pasal beguna amat kitai bejaku pasal rindu ke Allah Taala kitai. Dunya tu dunya sementara. Sebut ke jaku sementara. Siti leka jaku ti dikena menyadi ku Les, Pastor Leslie kemari. Ku iya madah, ulih ku ngena nya. Okey. Okey, menyadi iya, okey, menyadi iya benung nebas. Okey, benung nebas. Kering cikgu, okey, benung nebas. Ya umur 50 lebih. 52. 52. Benung nebas. Nadai nadai ditemu penyakit. Okey, semina bisi darah tinggi lah. Enggau kencing manis, nya aja. Tang, nama utai ti nyadi? Iya ngena leka jaku tu kemari ti amat ngena enda. Pengidup kitai tak lelak, ku iya. Telelak baka nya. Lebuh iya maya iya nebas, iya nyau rebah, iya terus enggau Tuhan. Iya terus enggau Tuhan. Umur 52 taun. Aku nanya kitai. Ya, nanya kitai. Dunya tu dunya sementara. Ni maya kitai lelak, nadai siku mensia nemu. Amat enda? Nadai siku orang nemu. Siku ari raban kitai suba benung deriba muto ka ngagai hospital. Bisi kitai ninga nya kemari. Drive motor. Ya. Enda jauh ari uhh sebekas iya enda tedeba drive ke motor puji Tuhan orang bukai ngetu Iya mega ngetu ba traffic light ba maya nya. Orang bukai mega ngetu anak iya geda nemu ka danjung ngagai hospital laban sakit ngeli. Okay. Enda sempat. Iya diambi Tuhan lebuh maya nya. Ni maya endang amat-amat chun leka jaku pengidup kitai tak lelak baka nya. So leka jaku tersebut aku ditu nama reti leka jaku uh, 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 nama nya revival pribadi. Tu bejaku ke pasal pengidup kitai individu. Aku jauh dari kita tahu ni ya. Okey. Tu bejaku ke pasal pengidup kitai siku-siku. Ya ti bisi kaul enggau Allah Taala. So ajal pagi tu Ajar kitai pagi tu, iya nya awakka kitai siku-siku kitai, bini enda ulih nyangkung laki, laki enda ulih nyangkung bini, apai indai enda ulih nyangkung anak, ya, kitai enda ulih besangkung taja kitai bisi istilah leka jaku enti kitai makai nyangkung aku lagi au. Okey. Tang ukai iya ti kenyang orang ti makai nya kenyang. So bekenya mega kitai ke taja leka jaku Tuhan nyebut kitai ulih besampi ke orang bukai. Chara jauh. Tang, bejaku ke pasal Kristian, bejaku pasal kaul peribadi, bejaku ke pasal personal encounter enggau Tuhan, pertemuan peribadi enggau Tuhan. Tu utai ka di pantangka, deka diajar, deka diberi lalau ngagai pengidup kitai. Nama kebuah awakka kitai enda ulih, sebutka jaku enda ulih Ditumbang, direbah, dialahka ulih utai ba dunya. Amin. Amen. Tang awakka kitai nemu ngering kediri empu. Lebuh kitai bisi Allah Taala enggau kitai. Tu utai ke disebut ba bup Daniel 11 32. Those who know their God, they will do great exploit. Sida ti ngelala Allah Taala sida iya, sida nya ti deka ngereja pengawa ti besai. Bahasa Malaysia dia, mereka yang mengenal Tuhan, mereka itu akan bertindak. Bertindak. Okay, sida nya ti nemu bertindak reti nya ngalahka utai ti ditempuh sida iya. Sida iya enda tauka ukai Kristian upa kechala. Nama reti jaku pastor Kristian upa kechala nuka tiap bulan bisi aja utai tu datai upa kechala nya dah. Nama reti nya dah? Ha. Mudah ditachak ke ulih dunya tu. Mudah dikelemi ke ulih dunya tu. Ba akhir zaman tu mayuh macham utai ka ngelemi ke kitai amat amat tu mayuh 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 macham. Indah orang kedua iya baka tu. Okay kedua iya baka tu. Iya laban nemu berita berita nya iya ngelekai kin kitu. Okay iya nemu nyuman ke orang orang ngerai ke orang. Tang ngena temen setu iya ambi nama ai mineral water ti giti disampi ai mineral water disampi lalu ngena ai mineral water nya diirup lalu ulih gerai kenu ko. Padah ngurus pia nadai jaku Tuhan baka nya neh. Nya chun-chun baka ngurang kelia puchau kai tu udah nya irup lagi ensuman nya lagi nu kenu ko. Kita Iban ti bedau nyengala dalam nal kaul enggau Tuhan, apu ka ku manah nya. Haha. Nah. Ta lebuh te terjun kia kena panyuk meh kitai. Kena labuh ngagai lubang. kebung meh kitai nama lubang kebung. Sapa enda nemu istilah lubang kebung? Amai ka? Okey. Okey, lubang kebung. Lubang kebung reti nya bisi siti lubang dia dia, lubang besai okey. Okey ke ya, lalu lalu dalam nya tadi dah. Lalu lebuh orang ke enda nemu tai tak pum labuh nama penyadi. Ya. Mayuh baka nya. Nama agi orang ti sama ti masa tu lebuh aku, aku ngagai Miri. Lebuh aku ngagai Miri, bisi orang di Miri dian ya laban ingat ku maya aku ke Miri ngajar bala ba bala uh, leaders ba uh, nama endur nya Pastor Peter Peter Kuik ya, Reverend Peter Kuik din. Okay, anyway, SIB ya. So, nama utai utai ke didinga aku el, uh, uh, siku penatua madah ngagai aku, ya Orang ti sama nya, ok, bisi orang mati, lebuh orang mati, nama pengawa iya? Chun-chun, baka pengawa kitai Iban ti bedau nemu Tuhan, baka orang ti sabak bebuah. Nama pengawa indai tuai ti sabak bebuah? Halo. Nama pengawa sida nya? Ya, nyabak ngayung semengat nya nyin nyun ngagai ngagai sebayan kenu ko. Ya, ya, ya ngayung semengat chun chun. Okey, nyadi siko tu tadi ya iya ti sama ke kenu ko aku tu ya ke meri ai enggau enggau mayuh macam tadi. Baka nya ba bilik ya ba bilik nama penyadi iya enggau laki iya ba bilik enda tau tekung enda tau buka enda tau enda dasuh dasuh pansut. Seduai aja dia, nya udah nya kami nama pengawa besampi nganjung semengat orang ke ba luar nyin ngagai serega kenu ko. Aku nanya kita, betul tauka ngena? Betul tauka salah? Salah. Ya. So enti kitai enda nemu nadai kaul peribadi enggau Tuhan, ya, lalu di ninga utai ti besetu lalu udah meh kitai amat narit ati ke utai nya dah. Ya. Amat narit ati sapa enggai gerai? Sapa enggai danjung ngagai seraka, serega? Tang kati leka jaku Tuhan bisi madah baka nya? Nadai jaku nya. Ya. Amat nak bisi awan? Ha, ketawa awan nadai jaku nya kawan. Ya, amat nak kebuah ke nya awan ya. Nemu ya laban orang ya nemu orang ti nemu jaku Tuhan. Amin. So, kita nanya orang ti nemu jaku Tuhan. Laban ti ya nanya orang ti nak nemu jaku Tuhan, angka amat nya kini kenu ko lagi dah. Tu chun-chun dikena kuasa pemetang kena iya ngalahka Awa. Ingat Adam enggau Awa? Ku Tuhan, ku ku iya, okey, ku kuasa pemetang nipu Awa. Kati amat Allah Taala enda ngas enda amat-amat enda ngasuh kita makai pemakai nya? Aa, ku iya. Angka enda kini. Semina enda iya laban enti ku makai nya lagi nyangka nya mayuh penemu agi kenu ko. Ya. So lebuh iya nadai kaul peribadi, sapa ti bisi kaul peribadi? Laki iya Adam. Tang laki enda nemu dini endur laki lebuh ditipu ulih ular nya. Ya. Nyangka maya nya benung iya kiruh nginti kini. Tang nadai jaku Tuhan nyebut iya nginti ke, nadai madah dini enggau iya. Ya, tang jaku Tuhan mega madah iya sitan nya siku-siku berandau ngawa. Ti ngujungka iya utai ti kereja awa nya buah ti diambi iya nyau ngerampit laki iya ga. Sapa nama laki tadi? Adam. Ari ni iya tadi? Ari siku tu. Ha ha. Laban nadai kaul peribadi. So, leka jaku aku ditu, nama utai ka diajar aku bejaku ke pasal pertemuan peribadi. Uh, uh, revival, uh, personal revival. Okay, bejaku ke pasal kita amat ngelala Allah Taala. Amin. Baru kitai enda bewit paut enggau pengarap kitai. Sebut leka jaku enda bewit paut enggau pengarap kitai. Nama istilah jaku kitai Iban buit paut dah? Ya. Enda bekompromi. Ah jaku laut nya au. Okey, padang orang sepiak enda bekompromi. Enda nadai ngena leka jaku tu ngicha ke iya. Padang orang sepiak nadai jaku ngicha. Ya. Amen. Haleluya. Bejaku ke pasal kitai amat-amat nemu Allah Taala kitai. Amen. Bisi orang ninga aku? Yes. Utai tu di address aku pagi tu laban utai tu beguna dipegai kitai. Laban kitai nempuh utai tu bansa tu tiap hari. Enggai ke kitai nyau terunda-runda. Enggai ke kitai nyau baka kerak ti makai Cabe iya lagi dah. Ya meda cabe nya manah cina ina enta ambi terpapa ke iya. Udah iya pedis nya baru iya ngiga ai. Kadang-kadang kitai mensia tu baka nya udah iya pedis baru ngiga Tuhan agi. Ya. Ha ha jaku ajar ditu iya nya tu. Amen. Ingat pengidup kitai. Pengidup kitai tak lelak ulih lelak bansa nya. Istilah ke kesaksian ke disebut ku tadi. So, utai ti beguna ba pengidup kitai iya nya nyediaka pengidup diri empu. Ngaga kaul ti chukup. Anang ulih kena tipu kuasa pemetang. Laban pengawa kuasa pemetang iya datai enchuri, munuh enggau ngerusak. Tang lebuh kitai ti bisi Kaul enggau Allah Taala, kitai enda alah tipu Iya, kitai enda alah dikemulaka Iya, kitai enda alah dikemelika Iya, tang kitai bertindak. Amen. Sebut leka jaku bertindak. Ya. Nama jaku reti jaku laut bertindak dah? Ha? Ya. Ah, jaku orang putih respon. Okey, nama jaku Iban kita betindak dah. Ya. Kita ngereja ya. Ya, kita ngalah ku utai nya. Amen. Kita utai nya kita nyedungun dungun bepeluak jari belama nya mah bukut dia mah kerja dia mah indik dia mana. Nama penyadi nya nyadi ke nyadi ke mangsa nya. Ya, amat enda? Ah. So, menyadi dalam Tuhan, awakka kitai amat-amat nemu sapa Tuhan kitai. Ya, nemu sapa Tuhan kitai. Dinga utai tu, revival nguna ke kitai datai semak ngagai Tuhan. Sebut leka jaku, revival nguna ke kitai datai semak ngagai Tuhan. Amen. James 4 ayat ke-8 nyebut. Okey, sebut ke jaku James 4 ayat 8. Uji engkah dia nota nya dom ya. Leka jaku dia madah datai semak ngagai Tuhan, iya mega datai semak ngagai kitai. Nama leka jaku Tuhan dia madah datai semak. Sebut ke jaku datai semak. Ngagai sapa? Ngagai Tuhan lalu iya mega deka datai semak ngagai kitai. Amen. So siti siti utai ti enda dikereja Tuhan ba pengidup kitai ti anak iya. Tuhan enda nego kehendak, our will. Okay, will peneka kitai. Ya, kehendak. You see, Pilihan iya nya ba jari kitai. Sebutlah ke jaku pilihan. Utai ke dipilih iya nya ba jari aku. So pilihan kitai empu ti nyebut aku ka datai ngagai nuan Tuhan. Lebuh orang datai ngagai Tuhan, oh Tuhan enggau pengerindu iya ngintu anak iya nya. Tang pilihan kitai mega ti nyebut, Aku enggai datai ngagai dek Tuhan aku, nuan nemu-nemu aku tu mayuh pengawa overtime mayuh utai. Nemu jaku, nuan faham-faham mah Tuhan ya. Aku nanya kita, faham Tuhan ti orang enda datai ngagai iya? Ha? Aku nanya baru, kati faham Tuhan orang nak datai ngagai iya? Okey, nya entara peribadi enggau Tuhan kita nyaut nya. Okey. Dinga utai ke disebut ku tadi iya nya tu, Tuhan ingin orang datai semak ngagai iya, iya mega deka datai semak ngagai orang nya. Reti jaku nya, nama timbal semak dah? Aku nanya baru, nama timbal semak? Jauh. Enti kitai jauh ari Tuhan, Tuhan nama? Jauh ari kitai. So leka jaku tarik faham-faham Tuhan. Nah, kita empu nyaut. Okey. Amat nak? Okey, no. Leka jaku ditu datai semak ngagai Tuhan. Lalu Tuhan deka datai semak ngagai kitai. Tu leka jaku Tuhan. Ba dini no tadi satu dua tiga. Sepiak tu. Oi ingal agi sepiak tu okay, mana. Okay. James 4 ayat 8. Datai semak ngagai Tuhan, lalu iya mega datai semak ngagai kitai. Mazmur, sebut leka jaku Mazmur. 145 ayat 18. Okay. Iya diau semak sida ke ngangau ke iya. Ke ngangau ke iya enggau pengabis. Ati ti bendar. Nama leka jaku Tuhan dia madah? Iya diau semak ngagai sida ti ngangauka Iya. Sebut leka jaku ngangau. Ya, ke ngangauka Iya enggau pengabis ati ti bendar. Perati leka jaku dia madah, Tuhan deka datai semak ngagai orang ti ngangauka Iya. Perati leka jaku semak tadi enda ya. Nama timbal ngangau dah. Enda ngangau. Ngagai orang ti enda ngangau, Tuhan datai semak. Ah, kita empu nyawa nyawa. Okey. Ya tang leka jaku ditu, orang ti ngangau ke Allah Taala reti ngangau besampi ngagai iya, bisi kaul ngagai iya. Allah Taala deka semak ngagai sida. Tang peratika leka jaku udah nya, iya ti ngangau enggau ati ti bendar, ukai enggau ati ti kechul kechul, setengah setengah iya ngilu kuku. Enti kitai ngangau ke Tuhan enggau ngilu kuku enggau setengah-setengah, eh ngichak ke iya ba. Jaku Tuhan nadai leka jaku pengarap ngicha. Pengarap iya nya pengarap. Amat enda? Reti jaku nya pengarap mutus ati. Nya kebuah lebuh kitai nyebut rindu ke iya enggau pengabis ati kitai, enggau pengabis ati kitai. Ka iya ujan, ka iya panas, kitai datai ngagai iya. Amen. Bisi orang ninga aku? Yes. Bisi leka jaku D-A-L-I-H? Nadai jaku nya. Enda ya? Padang harus biak nadai jaku dalih. Amen. So nya alai ba aku kena aku mantu diri empu, kena aku ngingat ke diri empu, aku biasa ya aku ngambi Nama ti ke dipadah ke Tuhan. Lebuh iya bejaku, aku ngambi nya. Lebuh leka jaku disebut, aku ngambi nya. Nama kebuah? Laban nya nyadika bimbingan ngagai aku. Laban nya mantu aku. Amin. Tu beguna. Masmur 145 ayat 18. Iya diau semak sida ke ti ngangauka iya, ke ngangauka iya enggau ati ti bendar. Reti jaku bendar bamat amat. Reti jaku bendar iya nya enggau naka iya. Nadai utai digalau kitai ngangauka Tuhan enggau pengabis ati. Nya kebuah mayuh orang matih diri empu ngangauka Tuhan, matih diri empu, disiplin diri empu pagi hari sida iya besampi ngagai Tuhan. Ya, pagi hari sida besampi ngagai Tuhan. Okey, baka bup Daniel lagi kitai macha nya. Ya, Daniel Tiga kali iya sehari iya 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 besampi ngagai Tuhan. Tiga kali ya mayuh mega orang Kristian tiga kali tang makai pagi, makai tengah hari, makai lemai. Ke kedua udu agi makai nya engka lebih ari nya lah. Okey, tang jaku Tuhan madah kati nya besampi baka nya? Ukai. Besampi ku iya iya nya ngelui agi ari beterima kasih. Amen, taja nya beguna. Okey. Haleluya. Kitai ngaga kaul enggau Allah Taala. Bisi orang ninga aku sebut leka jaku ngaga kaul. Ingal agi ngaga kaul enggau Allah Taala. Amen. Nama kebuah aku nyebut ngaga kaul, ngaga kaul. Kan pengidup kitai ba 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 dunya tu ulih lelak ngapa? Ni maya lelak nadai siku orang nemu. Ya. Bisi orang ke dikelala aku. Ya, dikelala aku. Benung sida iya makai ba restoran. Restoran, sebut restoran semua nyebut wow. Kan? Manah mayuh makai makai maya macam utai dia. Anak ngut bisi, anak janggut bisi. Ya. Nemu tu aku ditu istilahnya. Ya, macam-macam utai. Ya. Tang benung maya, maya makai ba restoran. Chun-chun lah istilah nya tadi weh. Tak lelak dia pengidup iya. Wow. Tak lelak. Nah, nama penyadi dah? Ba maya kubit tu tadi, maya kubit tu tadi, ya, iya tu orang ti ba, ba pandai amat ba besekula, bekereja, mega sida iya tu tenya. Tang Tang laban sida nya ngemeratka pelajar puji Tuhan nang amat puji Tuhan anak iya semua menua tasik te enda mukai-mukai lebuh ngagai menua tasik din te lekat de din te bekereja de din te bebini de din. Tang nama ti te nyadi ba maya kubit tu tadi? Apai enggau indai aja ba Kuching ditu chun-chun ba Kuching ditu. Bakih aku nya chun-chun ba mua aku ngagai opis ku dia orang telefon ngagai iya sanu ulih di nulung nama kebuah apai aku udah lelak. Ni endur ke telefon menua Australia din. Nama penyadi apai enggau indai aja ditu. Apai iya udah lelak, udah nyenyau, indai kapa-kapa enda nemu nama utai ke kereja. Lama nadai ngagai gerija laban nya ngelala bakih aku tu uhh nyen pastor ulih dek nulung. Ka siku tu nyebut enggai enggai nyadi. Ka madah mandangka pengerindu au ku iya ulih aku nulung. Musim kubit tu nya pengidup kitai tak lelak baka nya. Bisi orang ninga aku? Yes. So nama-nama ti ke diperamu kitai. Ya, nama-nama ti ke peramu nya kebuah jaku Tuhan madah. Setiap utai diperamu kitai serah ke nya ngagai Tuhan laban iya ti nentu ke semua utai. Perambu kitai mensia bisi batas. Perambu kitai mensia bisi batas. Nama jaku batas? Jaku lawat nya lah. Nama jaku batas? Bisi sekat iya. Ya. Tang Tuhan ti nemu semua utai. Amen. Tuhan ti nemu nama? Semua utai. Nya kebuah Semak enggau Tuhan. Gaga kaul enggau Tuhan. Jeremiah 29 ayat 12 ngagai 13. Okey. Jeremiah 29 ayat 12 ngagai 13. Okey, ulih nya tarik. Ya. Nyebut munyi tu. Kita deka ngangau ke aku. Datai lalu besampi ngagai aku. Lalu aku deka ninga kita. Lebuh kita ngiga Aku, kita deka tetemuka Aku. Enti kita ngiga Aku enggau pengabis ati kita. Nama jaku Tuhan ditu madah? Jeremiah sebut leka jaku berapa tadi? Jeremiah 29 ayat 12 ngagai 13. Lebuh kitai besampi, besampi ngangau ke Tuhan. Kitai deka tetemuka iya. Giga kitai deka tetemu. Tang aku nanya kita, taja leka jaku dia nyebut ngangau, kati laban leka jaku ngangau ku jaku istilah kitai beingal ne iya? Amat enda? Aku nanya kita, kati Tuhan kitai bengal? Enda. Ya, nama reti leka jaku ngiga dah? Kati Tuhan kitai lenyau? Enda nya bejaku ke pasal iya deka ke anak iya, anak iya datai ngagai iya. Laban siti ingat utai ke sebut ku tadi, utai kena ditegu Tuhan, iya nya kehendak kitai. Iya nya kehendak kitai mah. Peneka kitai datai ngagai Iya. Lebuh kitai datai ngagai Iya enggau pengabis ati, Iya deka datai ngagai kitai. Amen. Tuhan kitai gentleman. Enda baka kuasa pemetang. Kuasa pemetang nadai gentleman sekali iya. Ya. Nadai gentleman sekali iya. Ka iya nuan enggau iya, ka nuan ka ka nuan enggau iya, ka enda enggau iya, dipakai iya menuan, dua-dua dipakai iya. Apatah lagi enti nuan udah dikelai iya, nya iya. Bekeni iya ngelai orang nya, mayuh macham iya ngelai nya. Kadang-kadang bisi utai ke gelang chelum nya kini kena ngelai diri empu aku enggi iya ku iya nah. Ya kena ngelindung tu. Nama agi mayuh macham utai dah. Nemu utai ku aku kitai Iban nemu utai ku aku dah ya. Nya utai nya mayuh anda mayuh macham-macham ngelai-ngelai utai nya ngelai-ngelai enggi orang nya dah. Ya, pama kelai nya lagi udah gemuk disemelih lagi dah. Hey, so minta ampun laban nya terus terang. Okay? Tang leka jaku ditu bejaku ke pasal kitai mesti amat-amat nemu sapa Tuhan kitai. Amen. Ba dua bansa Israel, ba dua bansa Israel, sebut leka jaku dua bansa Israel Bab ke-15, sebutlah jaku bab ke-15 ayat kedua. Okay. Tuhan bisi enggau kita seagi-agi kita meruan enggau Iya. Enti kita ngiga Iya, Iya deka ngasuh kita nemu Iya. Tang enti kita ninggalka Iya, Iya deka ngelengkaka kita. Aha. Enti kitai ninggalka Tuhan, Iya deka ngelengkaka kitai. Nya kebuah leka jaku Tuhan dia madah, Datai semak ngagai Iya, lalu Iya deka datai semak ngagai kitai. Amen. Draw near unto Him, and He will draw near unto you. That is who our God is and was. Amen. Nya mah Tuhan kitai kemari, sehari tu, enggau belama-lama iya. Datai semak ngagai Tuhan. Sebutlah ke jaku, datai semak ngagai Tuhan. Aku deka nampung tu ba minggu siti nyila. Leka jaku siti nyila bejaku pasal tujuh iti Puin ti dikena kitai meransang diri empu ba pertemuan peribadi tu, ba revival tu. Tang pagi tu, bejakuka pasal pemun iya dulu. Nama kebuah? Nama kebuah? Ya, personal revival tu penting. Nama kebuah pertemuan peribadi tu amat beguna? Laban lebuh kitai datai semak ngagai Iya, Iya deka datai semak ngagai kitai. Lebuh kitai ngiga Iya enggau pengabis ati, Iya mega enggau pengabis ati datai ngagai kitai. Nya kebuah jaku Tuhan madah, Rinduka Iya enggau pengabis ati, enggau pengabis pengering, enggau pengabis pengidup kitai. Anang kitai ngicha-ngicha, anang kitai bedalih-dalih, tang kitai amat-amat datai ngagai Tuhan. Pengidup kitai ulih lelak bila masa. Aram kitai bediri. Pengidup kitai ulih lelak bila masa. Nadai siku orang nemu. Tang utai ke temu kitai dinga manah-manah tu. Kitai deka nyediaka pengidup diri empu sekumbang kitai agi kering tu. Sekumbang kitai agi kering tu. Amen. Haleluya. Laban lebuh kitai nyedia kitai empu ngaga kaul ti rapat enggau Tuhan, kitai enda ulih dialah-alahka orang deka meri di nyebut ai mineral water ulih nyuman. Okey, bisi mega nyangka tak nadai ga udah dinga aku baka baka Paul nyangka ngena baju aku besampi ke baju nya pegai-pegai baju nya. Okey, nadai ga udah kala ninga nya dah. Okey. Okey. Tang dinga mana-mana. Lebuh kitai nemu Allah Taala, kitai enda ulih diguyat ulih utai. Kitai kering ari diatu. Kitai kering datai ngagai garis penamat nya. Ni garis penamat nya? Ba garis kitai ninggalka Tuhan. Kesaksian ti penudi endal. Aku bisi bakih. Nama iya okay uh, tu lama udah okay Luke nama iya. Okay, nama utai ti nyadi? Aku nemu iya tiap kali kami ngadu ke uh, training ba endur iya. Sekali benung iya sharing, sharing ba siti Hotel ba Kuching ditu. Benung iya meri kesaksian, pengidup iya tak lelap baka nya ba mimba. Benung ba mimba. Umur iya udah 80 lebih lah. Okay. Iya tak lelap baka nya. So nama utai disebut aku tu? Iya nya awak ke lebuh kita ninga saksian te bansa tu. Awakka kitai enda leka enggau pengidup diri empu. Tang awakka kitai amat ngaga kaul lalu datai semak ngagai Tuhan tiap maya, tiap masa. Aku nyebut nya baru, datai semak ngagai Tuhan tiap maya, tiap masa. Aus terus terus aus datai ngagai Tuhan. Anang ngaga dalih. Utai bukai ulih dikereja kitai. Jaku Tuhan madah, Enam hari kitai bekereja, iga ke kitai ga iga ga kitai enda ulih meri sehari nya ngagai iya. Iga ga kitai enda ulih meri sehari nya ngagai iya. Atau ke kengka hari nya deka diambi kitai ga. Datai semak ngagai Tuhan. Tuhan Jesus ajar kami. Amat-amat leka jaku nuan nyebut. Pengidup kami ulih lelak baka nya aja. Baka bungai lalang ulih tak terebai baka nya aja. Tang jaku Nuan kekal belama iya. Tang pengidup ti begulai enggau Nuan deka kekal belama iya. Nya jaku Nuan, Tuhan. Tiap-tiap pengidup ti begulai enggau Nuan, sida iya ka ngasaika pengidup ti kekal ba dunya tu enggau ba dunya ti deka datai. Lebuh ninggalka dunya tu semina ni Nukal adres aja. Begulai enggau nuan ba endur ti pemadu iya badas. Ajal kami pengamat tu Tuhan, pemendal tu. Lalu nya ti ngasuh kami ngaga kaul ti rapat enggau nuan. Nadai ngaga istilah agi. Nadai ngaga dalih agi. Tang kami deka ngaga kaul ti rapat enggau nuan. Bantu kami. Iring kami dalam nama Jesus. Haleluya. Dalam ibu nuan Nyerahka semua iya Ke ngasai ke teguh nuan Dikingin aku Nadai urang bukai Sapa ulih nganti nuan Banda baka nuan Tuhan Tulung aku Tuhan Pulai ngagai nuan Semina nuan aja Diatur aku bepanggai. Alam ibun nuan Ku nyerah ke semua iya Ka ngasai ke tegut nuan Dikingin aku Nadai orang bukai Sapa ulih nganti nuan Manah baka nuan Tuhan Tulung aku Tuhan Pulai ngagai Nuan. Semina Nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina Nuan aja Dalam ati aku Semina Nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina Nuan aja Dalam ati aku. Dalam hadirat Tuhan beketu. Ba nul kitai ke bediri lalu kita nyebut, Pastor aku deka ngaga kaul ti rapat enggau Tuhan. Aku ka minta sampi ke pagi tu. Ngagai bala ti nyebut aku deka ngaga kaul enggau Tuhan lalu ka minta sampi uji diri ke jari kita. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus nuan meda jari anak nuan. Lebih agi nuan meda ati sida ya Tuhan. Aku besampi Tuhan Jesus awak ke nuan. Oh awak ke nuan terus negu ati lalu ngasuh sida ya terus yes rapat agi intimate agi ya enggau nuan Tuhan Jesus. Nadai utai ulih ngasuh sida ya renggang agi enggau nuan, jauh agi enggau nuan. Dalam nama Tuhan Jesus pagi tu Tuhan Jesus awak ke pengidup sida ya semak sesemak enggau nuan, rapat serapat enggau nuan. Yes terus bekaul enggau nuan. Bisi bisi pertemuan peribadi enggau enggau tiap iku sida ya, personal encounter enggau sida ya. Pagi tu Tuhan Roh Kudus come right now. Roh Kudus datai ngagai pengidup sida ya. Lalu bala ti ba bilik din, ba bala ti ba rumah rumah da din, oh, oh ba rumah sike siti din. Aku besampi Tuhan nuan ngelawa tiap iku sida ya diatu Tuhan. Nuan ngelawa sida ya dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya nuan nuan ngemenuh ke sida ya Tuhan. Awak ke bisi pertemuan peribadi indah ba maya tu. Roh Kudus nuan bekerja. Roh Kudus nuan mengalir pagi tu. Yes, mengalir pagi tu ba penghidup kami. Haleluya dalam nama Tuhan Jesus. Come Holy Spirit come. Haleluya. Awak ke penghidup kami semak lalu terus semak sesemak enggau nuan, rapat serapat enggau nuan. Oh dalam nama Tuhan Jesus, nadai utai ulih ngasuh kami bisi kaul ti renggang, bisi kaul ti jauh enggau nuan. Dalam nama Tuhan Jesus, semua utai ti ngasuh iya renggang, semua utai ti ngasuh iya uh, jauh nya, kami ngasuh nya lari habis, lari lengis diatu. Lalu aku nyebut, Awak ke tiap iku anak nuan ditu Tuhan baka Paul, bisi pertemuan peribadi enggau nuan. Bisi pertemuan peribadi, personal encounter enggau nuan Tuhan. Tuhan, lawa tiap iku sida ya Tuhan. Thank you Lord. Thank you Lord. Lawa sida ya Tuhan. Lawa sida ya. Bai ku sama nuan. Thank you Lord. Alam ibun nuan. Ku nyerah ke semua ya. Ngasai ke teguh nuan. Dikingin aku. Nadai orang bukai Sapa ulih nganti nuan Mana baka nuan Tuhan Tulung aku Tuhan Pulai ngagai nuan. Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku semina semina nuan semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku. Amin. Semina nuan aja Tuhan dalam ati kami. Semina nuan aja Jesus dalam pengidup kami. Lalu begulai enggau nuan. Awak ke pengidup kami ngasai ke pemenang. Lebuh kami nempuh dunya ti sementara tu, tang ba dunya ti sementara tu mayuh amat cabaran, mayuh amat utai ti dikumbai kami baka Goliath ti nekul nanggul pengidup. Nuan siku aja ti nyadika pengering kami Tuhan. Nuan siku aja. Awakka kami terus datai semak enggau Nuan. Lalu Nuan datai semak enggau kami. Lalu nya ti ngasuh kami ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Berekat kami Tuhan. Berekat kami. Ba maya tu kitai mega deka ngenjukka piring pemeri kitai. Okey, cara kitai meri pemeri uh, meri pemeri iya nya uh, nitihka atur bala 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 pastor bisi bala uh, ketuai-ketuai ba belakang nyin. Okey, kitai ari ari belakang nyin dulu, okey, udah nya lalu terus mulai ke dempu nengah nengah bilik nyin, okey, ke nengah pintu ke belakang nyin, okey. So da belakang nyin nitih ka atur sida iya au, okey, anang kitai mesti agi bisi meruan SOP kitai. Haleluya. Lalu bala ti ka ngenjuk ke dalam online, okey, akaun kitai Maybank Okey, ba Maybank nya nombor akaun kitai 511074516681. Okey, nya Maybank ba akaun kitai din. Kitai besampi dulu sebedau kitai mulai kitai empu lebuh kitai ngenjuk ke piring pemeri kitai mega. Tuhan Jesus terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Aku besampi awak ke nuan merekat tiap iku bala ti ngenjuk ke piring pemeri. Jaku nuan madah Tuhan nuan rindu rindu meda orang meri enggau ati ti gaga. Lalu nuan rindu mega ngagai tiap iku orang ti enda ngerumpak nuan tang meri nama utai ke patut dijuka ngagai nuan. Jesus berekat tiap iku bala enggau berekat ti datai ari syurga. Lalu seliahka kami ari semua utai ti tau ngerumpak, tau nekul, tau nanggul pengidup kami, lalu berekat nuan terus nyempulang pengidup kami. Pulai kami ari endul tu Tuhan, baka nuan ti enggau kami tadi, baka nya mega nuan enggau kami. Pengelikun nuan, shalom nuan enggau kami. Terima kasih Apai, dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Tuhan berkat. Selamat hari Minggu. Tuhan berkat semua bala ba uh, rumah din mega. Tuhan berkat. Menyenangkanmu Pakailah hati ini Jadi Tuhan ku mau menyenangkanmu sekali baru Tuhan ku mau menyenangkanmu Tuhan bentuklah hati ini. Tuhan, bantulah hati ini jadi bejana untuk hormatmu. Jadi bejana untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan ku serahkan. Tuhan ku serahkan hatiku. Semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Tuhan, betullah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga